Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Bueno mga tugang, maray na aga po sa tuya gabos na mga nagdadangog sa sindang mga radyo, mga nakatutok tabi mga tugang sa satuyang official Facebook page, ang DZGB News Online, sharing man ang YouTube channel sa DZGB Legazpi. Bali mga tugang, di kita muna ang mag-iriba-iba sa programang Tingog kan Banwaan. Kasubago mga tugang, nakaiba na po nindo si Sir Pio Fernandez. Duman mga tugang sa programang Anhapot sa DCGB. Taan sa muya po na mga bossing, si VP Henry Masada Tabi mga tugang, matindir ni sarong konferensya, top level management conference sa Tagaytay. Kaya medyo iba mo na mga tugang ang madadangog nindong boses sa manlain-lain tabi na mga programa. So taud-taud na hapon, ako ang makibahan dito sa Tingog kan Banwaan, buda sa aramon niya to giraray taud-taud. Siring man mag-iba-iba kita mga tugang sa programang Pinky on Mo Baby, taod-taod na pagkahapon. So bueno, ang kapartner ta dyan sa technical department, si Chief Ramir Tanay. Katuwang niya dyan si Jerome Nico Martinez. Sa newsroom tabi mga tugang, get well soon kay News Direct Mar de la Cruz. Talagang nakipagsabayan sa Super Typhoon Uwan, nag-aaraga mga tugang nin special broadcast. Kaya kaipuan manin pahingalo kan sa muyang news director, si News Direct Mar de la Cruz. Pero nawalat dyan sa newsroom ang mga chicks. Kaya ba dyan si Cheryl Leron, si Jenny Balyaran, si Ringman, si Nicole Gloriano. Sa field tabi mga tugang ang Mega Force Patrol, si Chief Jimmy Nasalita, ang samuyang Chief Reporter. Diyan mga tugang sa Tercer Distrito, Can Albay. Sa First District, si Kuya Jomar Bien. Sa Segundo Distrito, naglilimok-limok, naglilibot-libot, naghahanap nin mga impormasyon, si Kuya Al Armario, si Angel Mustaza, si Ringman, si Karen Nicole Ala. Bueno mga tugang, di magpuuna kita kan sa tuyang Restorya. Ako po ang sa indong makakaibahan, Tingog kan Banwaan, kaiba po si Joshua Bino. Di kasabay mga tugang kan pagpasalamat niya to, na ang probinsya kan Albay, zero casualty. Kan uminagi sa tuya, ining si Super Typhoon Uwan. Diba? Kasabay kan pagpasalamat niya to, naday kita dinistrosong marhay kaining uminaging super typhoon, sabayan tawan tabi mga tugang nin kumbaga pagpangadji o kun may maitabang kita sa anuman ang mga paagi, salitman o dakula, diba? Sabayan ta nin siring po kayan mga tugang, itong mga nasalanta, itong mga katugangan niya to, na rinapado tabi mga tugang, bati duwang magkasunod ining bagyo na makukusog tabi Jerome, nainot bagaso bagyong Tino na tuminama sa Kabisayaan, nagulpi mga tugang so Cebu. Tapos naman ining Super Typhoon Uwan na uminagi man tabi mga tugang digdi sa Satuya sa Bicol Region, daiman direktang inagihan kan pinakasentro o kaya kan mata
Diba? Pero uminagi sa tuya so rapado nin parus budauran mga tugang, especially dyan tabi sa Catanduanes. Ipangaji ta mga tugang sa mga kapwa ta Pinoy na inagihan kaining mga bagyong ini, di ba? Bati susug sa nabasa kong news, courtesy mga tugang kan ABS-CBN, at ining tukawan ko Jerome Tagarisigi ang bulusok pa ibaba. Alat lang tabi, oh. Okay. Oh. Alat lang. Ano, sige. Siging, ano yun eh? Siging baba kan tukawan ko. Anyway, mga tugang, susug duman sa latest na impormasyon, update mga tugang kan casualty, kan bagyong Tino buda si Uwan. So bagyong courtesy ng mga tugang kan ABS-CBN, ano? And ang sa indang source man kan impormasyon, iyo ang OCD o kaya Office of Civil Defense, mga tugang, ano? Duman sa bagyong Tino, as of 8 a.m. kan November 11, 2025, kasod tabi mga tugang, ano? Uminabot na sa 232 ang nagadan dahil kay bagyong Tino. Igwa pa kay ni mga tugang nin nasa 112 nawawara and 523 ang nai-record o kaya nai-registrong lugadan. Medyo dakol-dakol Jerome ini, ano? And ang sabi magatabi mga tugang, narumduman ko subareta ni News Director Mar de la Cruz, kadaklan man sa nagadandig di sa bagyong Tino, lalo duman sa Kabisayaan tabi, ano? Iyo ang dahil sa pagkalamos. Grabing tubig. Makusog na baha ang subinabat mga tugang sa mga tawo duman sa Visayas area dahil digdi kay bagyong Tino. Mahihiling nga ni baga sa mga litratong nagluluwas sa social media, tabi Jerome, ano? So mga kutse, estimate ko din ito magkapakiranabangan, inarano din baha, nagka-iristak, nagka-partong-patong sa sarong lugar, inanod kan baha. Maski mga darakula, masasarig na mga harong, day pinalampas mga tugang kan tubig na na-experience tuman. Kaya medyo makamundong bareta na nasa 232 na mga tugang ang gadan, 112 man ang nawawara. Sagkod sa 8 a.m. kan November 11, 2025. Mientras na mga tugang digdi sa uminagi man na Super Typhoon Uwan, as of 6 p.m. kasuudma, November 11, 2025, nakapag-record naman tabi mga tugang nin 25 gadan. As in, 2 ang nawawara, 29 ang lugadan. Diba? Kairak man kan mga nagkabarayaan na mga pamilya, lalong-lalo na ito Jerome, na mga nawawara pa sagkod sa ngunyan. Diba? Taso paghadit na namamati kan pamilya, day pa nawawara. Diba? Day mo masiguro kung ano ang kamugtakan kan kaparyente mo, nasagkod mo niyan, day pa nakukuatabi mga tugang. Imagine nun nindo yan, ang siring ka na pagmati. Diba? Na pirang aldaw na kan uminagi ang bagyo, sagkod mo niyan, day mo aram kung nain so kaparyente mo. Makulog pagparaisip-isipon, diba? Makulog lalong-lalo na sa pagmati kan mga kaparyente kayan. Digdi actually mga tugang sa Bicol region, kan uminagi si Super Typhoon na Uwan, igwa mga tugang ki sarong gadaan, igwa ki sarong casualty, and sarong nalugadan. Tang sabi, so nalugadan, nahulog sa bubong. Takan bago mag-abot si Super Typhoon Uwan, nagsakat sa bubong, tamaatog, kuta na, nakagdin pagabat tabi Jerome, ano? Kundi nahulog. Imagine nun taraw, kung kita sana kuta na mga Bicolano, mga Pilipino,
may mga masasarig na harong na dahito na kaipuan magpara sakat-sakat sa bubong kun igwanin raot nin panahon ano kundi siring tala kay ni ang buhay mga tugang may pobre na pag oras nin bagyo naglalangoy sa baha igwa manin mga naghinguwa sa buhay na yuminaman igwa manin mga madali o na yuminaman na pag oras Jerome nin bagyo naglalangoy sa kwarta ano maka yuruyugto lang pag isip-isipo so sinaparkan sa tuyang mga katugangan sa ibang mga lugar na rinapado mga tugang kan bagyo na mga uminagi digdi sa tuya saro duman sa kinumpirmar mga tugang ni Director mga buhaya nga sir naglalangoy sa kwarta so interview ni BP Henry Masayda Kasudma tama Jerome Kasudma no kay OCD Bicol Regional Director si Director Claudio Yucot kinonfirm niya naman na igwanin sarong casualty in sarong lugadan so lugadan so nahulog sa bubong so sarong casualty tabi Jerome ito so panahon mga tugang na kasagsagan bakan bagyo mas kinig di mga tugang sa on air programa ni Sir Pio, may mga nagpadala ng impormasyon na duman niya sa Biga, Catanduanes, medyo nagkalmada ang sitwasyon kan panahon. Baka on Jerome Rondo mo, na pig-follow up ko pa nga nito sa pag-asa, kung tinamaan ba ang Catanduanes, uminagi ba sa Catanduanes, lalo na sa northeastern part ng Catanduanes, so sentro mismo kan Bagyo, sabi kan pag-asa, dahi man naglandfall sa tuya sa Bagyo. Tapos sinabi na mga tugang na landfall, ibig sabihin, so mata, so pinakasentro, uminagi talaga duman sa lugar mo. Yan ang considered as landfall. Pero kung sinabitan lang, aday pa yan. Pero sa mga tao, nakamati ki medyo pagkalmada, tabi Jerome. So istorya ba ni Director Yucot Kasodma? Di ba kasagsagan kan bagyo? Biglang nagkalmada, paghuna Jerome, tapos na. Kaya da itong sarong casualty ito, sa biktima tabi mga tugang, luminuwas na, tamari paro kan mga ataman, na hayop. Jerome, imagine mo, ano? Minsan talaga, sabi baga, ang pagtios niya, bako hadlang, kundi minsan, napapasabi kita na, dahil sa kumbaga bako man kita masyadong mayaman kumbaga tamang-tama lang ang pagkabuhay Jerome di ba matrabaho maghapon para may pangsapna taud-taud na banggi dahil sa pagtios maski mamugtak sa alanganin ang sadirita titiuson Jerome para magreparo kan pagkabuhay bakon Jerome, sabi ba ni BP Sudma? Di ba? Kita ngayang mga tios. Takon siyempre, kung bastante ang harong mo, solid, bago nagbagyo, nakapag-grocery ka na, pano na ang refrigerator mo nin saray na mga pagkaon, ang mga aparador mo, pano nin mga pagkaon. Kung makwarta ka, kasagsagan Jerome kan bagyo, dahil ka man malawas, safe pa na sa loob kan arong mo. Kundi kitang mga pobre, mga tugang, medyo nagkalmada ang panahon, nakakaisip minsan magluwas ta, mataram so ama. Ngayon nunoy, but digdig, pawalat ka na mo nangyari sa evacuation, bantayan mo nga si mama mo, si mga tugang mo, ta ako ngayon, malawas kayang madali, tareparuhon ko sa mga gakod ta duman ng mga baka, so gakod tang karabaw, diba? O kaya, digdi ka mo na ngayon, nonoy. Bantayan mo sila mama mo. Tako ngaya, reparuhong ko lang ngayang madali so sa tuyang tanuman. So sa tuyang umahan, kung binaha na, o kung ano na ang sitwasyon. Diba? Kung mayaman kita, naman kita mag-isip kaya na isagupa mo ang buhay mo dyan. Kundi mga tugang, pag ang hororon na talaga, source of pagkabuhay, dumaan na kita minsan, maski alanganin, minalusong kita, tamalusong, tayan, source kan pagkabuhay. Sabi, Jerome,
Diba? Kung gabos na ko kita mayaman, siguro dahil ki mga dahil ki nagkukusog buot na maski nagpaparos-paros pa, malawas na tamari paro na kan pananom, kan umahan, kan baka, kan karabaw. Akon? Oh, pagluwas, inabot giraray mga tugang kan paros. Diba? Imagine mo ang rayo kan diferensya kan mga Pinoy na kumbaga saktong-sakto lang jiraw buda itong mga talagang so makukwartahon. Ano? Diba? Siyempre maski sisay man tabi jiraw tayong baga ang pigaw pakaon mo sa pamilya mo. Siyempre maisip ka, paruhong ko daw mo na ngayon habang nagkarkalmada ang panahon. Diba? Kaya medyo makwan lang. Medyo mamundo lang or imagine minsan. May basis baga sa buhay ta Jerome na ano ini? Gusto ta baga magpaparas-paros, mag-isip-isip. Natadaw ko ta mga naisip ko mga siring kan ano. Pagkakaiba kan buhay pobre. Buda sa buhay na bastante. Diba? Tabi Jerome, medyo masaklap man baga minsan. Ano? Kami kito kan mga aki pa kami Jerome. Pagkatapos kan bagyo, naglulukad sa wara mangki manyog. Nagtatangko kay mga nyog. Nangmumurot kay mga nyog. Diba? Siyempre naman kang kimay sa diri. Namumurot kay mga nyog. Nakikisapalaran sa maawot, sa masaguso, magtangko kinyog, maghanap kinyog, ilulukad, ipabakal, may kwarta, may pangunso mo tabi Jerome, habang naghalat kitang makabalik sa normal ang dalagan kan mga hanap buhay, kan mga irawiro. Tapos siyempre, pagkatapos kan bagyo, dahil man minsan tulos makabalik baga ang kuryente, dahil man tulos makalaog sa trabaho, o kaya man, kung para uma, tayo man tulos makakauma Jerome, taso umahan, pano pakibaha. Bakon, kaya mahanap kay ibang discarding mapagkakitaan. Diba? Iyan ang buhay na medyo masurusaklap tabi mga tugang. Ano? Kaya minsan, dahil taman pagbasulon maray, so tao, naara mo na ngayang nagkusog pa ngaya ang may paros-paros pa ngayon, magluwas ka na ngaya dyan. Kundi siguro sa isip ka ni Baman, siyempre, kaipuhan. Kung ang reparon mo, so source nin pagkakan, source nin pagkabuhay. Diba? Kung ikayaw kasi evacuation center, dahil man mapapahungok ang isip mo, dahil man makakalma ang isip mo, isip-isip sa na Jerome, kumusta na doon ngayon duman so, gakod kong baka, karabaw. So, umahan. So, tanuman kan mga gulayon. Diba? Kaya isip sa na Jerome. Takon gabos na kita mga kwarta di. Gabos kita stay put talaga. Kung gabos, masarig ang mga harong. Kung may magayon na programa para sa mga TOs, gabos masarig ang harong. Gabos bastante ang pagkabuhay. Day man mapirit sa mga alanganin, baga tabi Jerome, ano? Diba? Maray na aga kay Helen Estadilla and kay Idol, kay Joel na Yakuna dyan sa LGU Candaraga. Diba? Sabi ni Ani Paliza, Sir Jos, pag-una ko si Sir Henry, nahiling ko subuhok mo kaya. medyo naka-uro umagid. Day man maarog so abilidad, maka-uro umagid lamang sa buhok. Marinahapon kay Madam Helen Estadilla. And kay dahil kumahiling ining saro Tacloban. Iyo po yan na kamugtakan. Kaya ipangadji taman mga tugang, di ba? Ipangadji taman itong mga katugangan ta na talagang nagmumundo sa ngunyan. Dahil aram kung paano makabangon ta runot so harong. Di ba?
ano taman sinda. Kasabay kan pagpasalamat iyo man ang pagpangajita na sa mga tinamaan, iyo man tabi mga tugang maka recover man tabi tulos. Diba? Diyan sa Cebu, Bisaya area, sa Catanduanes, indigdi sa parteng Central and Northern Luzon, na ilagihan man ni Super Typhoon, Super Typhoon Uwan. Arog ka ito. So, nag-trending ngunyan, at talagod ma-report mo na si Ate Angel, aram nindo mga tugang, so, trending ngunyan na Governor kan Isabela, na sa kasagsagan kan na bagyo, yaon po siya mga tugang sa abroad. Angel Mustaza on the spot report. Angel Mustaza tabi mga tugang, may report. Angel, good morning. Yes, maray na pagkaagas sa imo Joshua, maray na pagkaagas sa mga paraan tabay. Saro ka man duman sa nagaalat na maghupa so magkalmada so panahon tapos nangangalag-kalag kan mga tagsadiri kan ni Manyog. Iyo ba? Gabus dara. Pag bagyo ba mamurot ka sa radyan, dakulon. Oo, punsa buko. Oho. Sumatagas. Pwedeng gibuhon na pinuso. Oho. So laya pwedeng pamakulaw. Correct. Akan So takdag na gono pwedeng pamarahon pangmakutan. iyo baga nakakalukad ang dayang kimanyog. Tapos sumagsutag sa diri na ang naghanap kininyo. Gura na nakukuha. Sabi ba, early harvest dapat. Anyways, Joshua, hinagad ni Konsehal Sunshine Imperial sa Department of Health, Bicol Center for Health Development, na mag-alok arman ni na flu vaccine taon-taon para itauman digdi sa lokal na gobyerno kan Legazpi para maitauman sa mga senior citizen digdi sa syudad kan Legazpi. Ini Joshua sa pagikan sarong resolusyon na ipigbusol kasuhapon sa regular na sesyon kang 17 sangguni ang panglungsod kan Legazpi kung sa ina ang depensa ni Konsehala Imperial nangunyan baga kaya Joshua pon pa kan Setyembre sa guda bulan ni na Enero sa masunod na taon ininaan mga panahon kan pag-uuran kung sa dakol na mga helang ang posibleng magburutwa lalo na itong sukalintura which is itong sa mga senior citizen ang prone sa siring kaining mga helang. Dahilan ka ini, nagalangkaw ngayaan kaso ngayanin na flu, kung kaya dapat ngayang maputawan man ngayanin proteksyon ang mga senior citizen nga digdi sa Legazpi City alagad, bako man supesyente itong flu vaccine ta dyan, asin kaipuhan ngayanin mas higher dose, asin ang term digdi Joshua iyo ang adjuvanted flu vaccine para sa mas marhay ngayang proteksyon at ang aning matawan ngayon na marhay na shield itong immune system ka itong mga senior citizen na konsideradong nasa vulnerable sector. Dahilan kay ni Joshua hinagad ninda sa DOH CHD Bicol na maalokaran man dani na flu vaccine ang syudad dahilan taas this year sa taong 2025 ang lokal na gobyerno kan Legazpi dai pa nakaka-resibi nin alokasyon nin flu vaccine man hali sa nasabing opisina. Kung kaya ang paliwanag man digdi Joshua, ang Department of Health niya ang nag-aalokar ngayon ng flu vaccine, basado man nga iyan sa request na ipigpapadara kan mga local government units. Kung kaya sa pagi kay Joshua sa pagi kan ining resolusyon na inaprobaran man dyan kasuhapon sa session regular kan sangguni ang panglungsod ng Legazpi, matatawan man ko taanani na libreng bakuna ining mga senior citizen tadigi sa Legazpi City na poko mas o menos nasa 24,000 tanganing matawan man sindanin na proteksyon hali sa mga vaccine preventable diseases. Kung kaya ining kopya kan resolution na ini matapos ining maaprobaran kasuhapon, ipapadara ini dyan sa Department of Health, Bicol Center for Health Development para sa magakanigong informasyon man asin magakanigong aksyon.
Kasabay kay yan Joshua, tatawan man in kopya an syempre of course ang opisina kan alkalde, ang City Health Office, pati na ang Legazpi City Hospital as in iba pang mga opisina na concerned tanganing ma-informaran magiging katuwang sinda tanganing matawanan proteksyon ining mga senior citizen digdi sa syudad kan Legazpi. Yan Joshua ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas. Angel Mustaza, DCGB News. Thank you, Miss Angel. Angel Mustaza on the Spot Report. Yes, mga tugang, durdiretso an bulos kan impormasyon this time. Kay bantaan koresponsal niya to. Diyan mga tugang sa Primer Distrito kan Albay. Joe Marbiel on the Spot Report. Sir Jomar, good morning. Salamat, sabi Joshua. Pag naing kuryente, maluya man ang supply kan tubig. Oho. Ini ang tawanin punto kasudma ni Engineer Noel Bien sa ginibong pagtiripon kan CDRRMC para sa Rapid Damage Assessment and Needs Analysis. Ini matapos na mag-report ang ALECO na kaya dahil pa napapailawan ang First District puwera sa Santo Domingo, tadayan sakop kang Tabaco Substation. Dahil lang tadai pa nagtatauning kuryente ang NGCP sa ALECO, sa Tabaco Substation, sa naging pahayag kang representante kan ALECO, si Mr. Budino. Ang sabi niya, kuning kaso matao na kan NGCP, maayos na kan NGCP Solinya, masuplayan na sa Tabaco Substation, magkakailaw na priority sa mga negosyo na yaon sa sentro kan Tabaco. So, inuton sa sentro kan Tabaco, feeder 1 and 2 iyan tabi Joshua, na yaon dyan sa paggugobyerno, sa mga opisina kang gobyerno, nasyonal, lokal, pati sa mga negosyo. Ang sunod, feeder 4, supasiring duman sa upper barangays. Then ang pangtulo, ang sunod list priority, daiman bako man list priority, kundi dai pa tulos mapapailawan as of yesterday, na puwera kan dahil nga so NGCP pa nagtataw kay kuryente, medyo may problema ang feeder 3 ta iniso nagsusupply sa Malilipot and Bakakay. Digdi sa primerong barangay kan Malilipot, barangay San Isidro, may tumbang poste na daiman may dali. Pigda wanindo ni Mr. Bodino na mainline ngunan sa idang pigda titirang ngunyan so mga palaog sa kana, kaya po mapailawan ngunan sa mainline. Kaya ang enot nindang na tapos-tapos maski day pang kuryente, so feeder 1 and 2, so sentro kan Tabaco, ito yung pinaka-priority. Duman medyo nagkirad man si Engineer Noel Bien kan Tabaco Water District o tawad. Sa pag-orolay, nakiulay si Engineer Bien, baka ngaya duman sa pigbaranggit mong mga pigdatawan ng priority sa mga establishmento, baka lamang ngaya pwede maisabay man ang tawad. Tasangon yan, tulong pumping station kan tawad, ang bakong operational. Tadaing kuryente. Dai man nakasabay duman sa feeder 1 and feeder 2, tayaon siya sa feeder 4. Sa may parte kang barangay San Antonio. Sinabi ni Engineer Noel Bien na totoo, may mga generator kami. O di na damage man nga sa duwang generator. May natadang saro para duman sa sarong pumping station, maluyahon man ang guyod kan tubig kumparado talaga sa kuryente na hali sa ALECO. Kaya sigud kay Engineer Noel Bien, sana matawan man in prioridad kan ALECO itong mga lugar kung sa inyaw ng pumping stations kan Tabaco Water District, dakulo naman na nagsasuffer
dahilan sa kakulangan kan supply kan tubig sa syudad kan Tabaco. Namisin mo kasi bago, so ipa-prioritize ng mga establishment. Baka pwede man i-consider ang tawag na priority facility. Kasi isa mo niyan, may mga pumping station kami na they nag-operate. Pigwa mo kaming generator, pero na-damage, may tuwang na-damage. At isa, ang generator, maluya pa kung araw kang supply na sa kuryente. Ngayon, the moment na nag-under sa pumping station, nakulo ng mga consumers ang dekong tubig. Kaya sana po, lalo na rin sa may San Antonio, baka ma-consider mo na ma-prioritize. Si Engineer Noel Bien kan Tabaco Water District. Mientras tanto, nanugaman ang representante kang Aleco kay Mr. Bodino na ihilingon ninda tulos ang sitwasyon. Pero ang sayang ipinanuga, kung nasa mainline nakakabit ang mga ini, ma-action ang tulos. Pero pag nasa interior, bakong priority. So ang ino tapig restore kang Aleco so mga so linya so mainline pagpasok-sok na kamo duman sa gilid-gilid saka na so yun yan ang sitwasyon kaya hilingon tulos kan Aleco itong mga linya kang mga pumping stations kan Tabaco Water District kung nakasabay sa mainline action ang tulos ninda pero kung dae kuno rin wala pang kasiguruhan. At least Malangani, so mainot tungod ko lamang yan, sa tubig. ano, At least mainot lamang sa tubig. dahil man pwede mainot sa tubig na daing kuryente. Sa bahay. Kaya po, Hindi, may sa ibang kuryente lugar, sa muna. mga harong. Sa Sa mga harong na baga. Kung sa mga harong. Oo, kung warang nga linya, warang tubig din nagde-deliver sa harong, tadaing kuryente, dahil nagpapamso pumping station kan Tabaco Water District. Di so tubig, uto sana duman sa, sa pumping station, dahil man makanto sa mga residente. Kaya yung pigagay ko niyang kantawad sa Aleco, tawad man ki-prioridad, sabay duman sa mga prioridad na ma-energize man sa pumping station kan tawad, kangani na, makahigop na kitubig pasiring duman sa mga residente. Aha. So habang dahiyan, so Trios, kitubig ang mga taga-syudad kan Tabaco, particular itong sa mga nasa sakupan kan mga pumping stations na bakong operational sa mga oras na ini. Sa yan tabi, Joshua, mga dagdag na impormasyon, Jomar Bian, DCGB. Salamat Kuya Jamar. Jomar Bien on the Spot Report. Tagtaod mga tugang, pag re-restoryahan ta, kung ayos lang ba, kung halimbawa, ika para sa imo, ayos lang ba para sa imo na, so, gobernador mo, yaon sa abroad, mantang, babayo ka mo kan, bagyo. Pero ang sabi kan, gobernador mo, bago nga ako naghali, gabos na nga preparado, gabos na nga disamulado, buda so trabaho nga pinagdelegar ko na sa ibang mga opisyal kan probinsya. Ta medyo trending topic ko niyan sa social media mga tugang, itong Governor kan Isabela. Taan sabi, nasa Germany, habang so sa iyang probinsya, babana-bana na agihan ni Uwan. So yan mo na mga tugang, ang oras alas 9:34. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Heartprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service,
service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Christmas time na sa DCGB, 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 DCGB. Mapasko naman ang Jerome, ano? Madali naman ang mga tuga magpasko. Nga, sarong bulan may kabanga. Pasko na. Kasunod ito so, naramdaman kong Pasko na sakto, may bagyo. Hindi ko lang masyado matandaan maray. Basta nagpasko ka to, warang kuryente. Good morning po mga tugang. Ano, sa mga nakatutok sa satuyang Facebook Live, ngunya na pagkaaga, ano? Pasalamatan tayong mga listener niya to. Jerome, si Homer Realista Lola. Good morning. Si Madam Emily Vargas, hello po, sabi ni Madam Emily. Si Helen Estadilla, pagkatapos ning bagyo, grabing pagtios na maranasan. Nagtama ka dyan tabi, Kwan. Madam, Madam Helen, diba? Pag iagihan ng bagyo sa lugar, grabe pagtios. Sa inot sigurong simana, halimbawa binagyo, inot ng mga pirang aldaw, inot na simana, okay pa, dakol kita ka na tipo ng mga dilata, bagas, Jerome. May tada pa sa mga relief goods na pinanao, di ba? Pero ang pagkatapos kayan na maubos sa mga saray-saray, yan ang medyo dipisil ng parte pagtitamaan kita nin raot ning panahon mga tugang, ano? Sabi ko nga ni kasubago, kung ika yaon sa sarong probinsya na tatamaan nin bagyo, ano para sa imo na so gobernador kan sa imong probinsya nasa travel abroad bantang pigubagyo sa lugar nindo? Una kaya mga tugang na governor kan Isabela, grabe ang na-receiving mga reaksyon sa social media, hali sa satuyang mga mga netizens. Inot kaya kayo ng mga tugang, so sabi niya na parang nga sa kuya, chill lang ngaya. So Isabela kaya kayo to, ang sarok sa nahiling na aagihan ni Super Typhoon 1.
Isabela or sabi digdi south, posible kay to so bago pa mag-abot si Uwan mga tugang ano. Tas lapos na kaya ngayon si Uwan. Kan so panahon na bago pa mag-abot, so mga aldaw na bago papadangadang pa lang. Di ba? Nakalaog pa lang sa PAR, sa Philippine Area of Responsibility. Ang saro sa pigtutumbok na posibleng maglandfall si Uwan sa Isabela, southern portion kan Isabela, o kaya naman northern portion kan Aurora. Di ba? Sabi sa statement unisusog ini sa balita kan News 5, di ba? Sabi ni kang Governor kan Isabela, pray na lang tayo. Ba panawagan dayon mga tugang ni Governor duman sa Isabela. Kan paparani ining si Uwan. Di ba? Sabi niya, wala naman tayong magagawa kasi talagang papunta yung bagyong yan. Wala namang makakahinto dyan kundi ang Diyos. Hindi pwedeng we will build a Noah's Ark there para isakay ko lahat. Diba? Sabi niya, lagi naman ganyan ang pag-asa. Minsan nakaka-build up ng anxiety. Baka naman nervyusin ang mga tao. Sa akin, chill lang. Wala naman tayong magagawa. Kan umabot na mga tugang si Uwan, nagputok naman sa istorya na ini pala na Governor kan Isabela nagtravel pasiring sa Germany. Nagtravel mga tugang pasiring sa Germany para sa sarong event na may kinaraman mga tugang sa agriculture. Di ba? Agritech, at sabi digdi, Agritech Fair daman mga tugang sa Germany. And ang sabi kan Gobernador kan Isabela, importante itong event na pigduman niya para sa probinsya kan Isabela. Diba? Nagtrending kaya ini si Gobernador, sa kasagsagan kan Uwan, siya, yaon man tabi mga tugang duman sa Germany para sa sarong agricultural event. Agritech Fair. Sabi kan mga nagkomento, pwede man ngayang idiligar sa iba, iya na pagduman sa Agritech Fair sa Germany. Importante ngayon na ang leader kan sarong probinsya, yaon niya sa lugar niya habang pigbabagyo. Tabi Jerome, kundi susog sa series of mga statements, mga tugang, di ba? Susog sa series of statements, sabi pa mga tugang, Governor, sanay na kami na kahit wala pa yung gobernador, magagaling na yung mga naiwan naming mga tao dahil sanay na. Hindi namin pwedeng i-postpone ito eh. At saka, ano naman ang diferensya? Hindi ako si Superman na kailangan ako dyan. Basta in place yung preparasyon namin. Ang sabi kan Governor, in place naman databi mga tugang gabos. Ready na sinda, nakapag-prepare sinda para duman kay Uwan para sa bagyo bago siya nag-ali pasiring Germany. Di ba? So latest naman ang news na nabasa ko mga tugang kasubago, posibleng sa susunod na linggo pa bumalik si Governor kan Isabela at iba pang opisyal na kasama niya sa Agritech Fair sa Germany. Di ba? Sabi naman sa pahayag, I think I should finish this Agritech seminar. It is very important for my province. We have to think of the gravity also of what we should learn here. Wala na kaming magagawa there sa Philippines. Dinelegate ko na yung mga responsibilities ng aking office at yung disaster preparedness namin doon sa Vice Governor at saka doon sa PDRRMO. Hindi ko naman iiwan ang aking post kapag hindi prepared yung aking probinsya. Kung iisipin ng mga tao na naglalamierda kami dito, hindi kami naglalamierda dito. Kaya, sari-sari mga tugang, ang naresibing komento kay ni Gob. So, inot niya sabi, chill lang kaya. Mabuyong maaraman ka mga tao. Yan pa, nagduman pa lang sa Germany.
Ano, kung sa tuya mga tuya ipamugtak ini, di ba? Maray daw para sa satuya na so leader ta, yaon sa ibang nasyon, mantang kita pigbabagyo. Ano? Kung ako lang ang hapoton, kung sa kuya lang ining opinion, mas maray siguro na yaon digdi so elected official, Jerome, ano? Although, sabihin mo, prepared, bago ka nagali, preparado ang gabos, ready ang gabos sa pag-abot kan bagyo. Pero di mo man ma-forecast, Jerome, ang aksidente. Di ba? Kung may mangyari ba ka dyan, at least lamang ko yaon ka, aramo, makapagmando ka kan mga maririkas na dapat gibuhon. Di ba? Mando ka bilang gobernador, bilang pamayo, kan sarong, kan sarong lugar. Kuni, nasa sa iya man, iyo man sa desisyon niya siguro, na habang babagyuhon so lugar niya, di tinuloy niya mangyari so pag-travel niya pa Germany para sa sarong agriculture event. Diba? Pero kung sa kuya lang, kung ako personal na opinion ko, pwede maguta na i-deliver sa ibang opisyal ka munisipyo. So, ano nga ya, ika na lang nga provincial agriculturist ang magduman. Ako ngayon, mapawalat na lang muna nga kung arog kayo ni, may paabot niyang bagyo na maagidig sa probinsyata. Diba? Tres lang mga yaon ako para mag-supervise kan mga gigiribuhon. Diba? Although, okay man ta, sabi niya, pinagdeligaran niya na sa Vice Governor Buda sa PDRMO. Kundi iba mangyari siyempre sa kumpiyansa kan mga subordinates, kan mga official duman, na yaon mismo. So, pamayuninda. Bakon, Jerome? Iyan, kuhan ko lang. Opinion ko man lang sa bagay na yan. Para sa mas maray, na kung ika ama nin sarong lugar, dapat sa oras nin kagipitan, oras nin kalamidad, kuta na dapat yaong ka. Kadakol ka man na pwedeng suguon na iba, mag-travel pa duman sa Germany para sa para sa event. Importante so presensya mo duman sa lugar mo. Ibinuto ka bakan tao para pagserbisyuan sinda. Although important man ito sigurong agriculture event, kundi mas marikuta na. Iba kaya pagbagyo ang ororon eh. Iba pagbagyo. Diba? Siguro kung digdi yan sa Tuya Jerome, baka nabukag naman so. Nabukag naman. Kundi yan mga tugang nangyari duman sa sa Isabela. Jimmy Nasalita on the spot report. Si Chief G, may bareta halik dyan sa 3rd District at Albay. Chief G, maray na aga. Yes, maray na aga sabi Joshua, maray na aga sa mga abrahantapay, sa mga dagdag niya itong bareta. Ipoproponer ni ADT, Mayor Jerem Arcangel, kan Obiliar, Presidente kan Area Development Team, digdi sa 3rd District sa Regional Development Council na pinapamayuhan ni Gobernador Noel Rosal na kung po pwede hagadon ilatag ang proposisyon niya na river widening. Kumbaga sa tinampo, road widening, sa salog naman, river widening. Ini matapos na kung hihilingon ang mga kasalugan, silted na, aros kiripot na, so iba, pigararungan na pati ang mga gilid kan mga salog. Kung kaya, natural, ayakpit ang salog, dakul na ang volume kan ipinagbabagsak na uran, natural, madali umapaw ang tubig, madali ang mga pagkunayap kan baha sa arababang mga lugar. Doon sa alkalde kan Obiliar na halin na niya ining pinag-iisip dahil ang ini ang eksperyensya sa panuan kan Obiliar base sa iyang mga pag-aanalisar man sa sitwasyon kan Obiliar asin ini marealisar bako man masyado ini magasto ta dahil man kay puhanin mga structures
na kaipuan na adapulang pundo, ang importante sana mapahiwas ang mga tinaan, mga salog, asin mapa ararom ini, and sa mga ragpa na pinagturubuan nagi mga awot, yuan magkaharali, kanganing yung kaso igwanin mga araw kay ning kakaagi pa ng super typhoon kalamidad, medyo mahiwas ang tubig, ang bulusan ka na tubig, mauro ibitaraan, mamiro mitigar, ang maiwasan ng mga pagbaha asin distroso sa kapalibutan. Yan, Joshua, mga dagdag pang informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jim. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Kuya Al, pasensya na muna Kuya Al, inabot kita sa tuyang news break. Mga tugang, mabalik kita taon-taon, sakto alas 10. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz.
Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 5 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinumpirmar kang pamilya ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na buhay pa asin padagos na naglalaban ini matapos idalagan sa ospital kang kasuudma. Asarong social media post ni Ramon Tulfo, ipighiras niya ang impormasyon hali sa akin Enrile na si Jack Enrile na nagsabing buhay pa ang dating senador. Mantang daiman pwede ining magadan na enot nang nagbutwa sa mga impormasyon kang kasuudma. Enot nang sinabi ni Senador Jinggoy Estrada sa iyang mga kaibahan na si Enrile naka-confine sa intensive care unit o ICU dahil sa pulmonya. Dagdag pa kang source kang senador, manipis ang tsansa kang dating opisyal na makaligtas. Si Enrile, 101 years old na, alagad base sa record kang Iglesia Filipina Independiente sa Cagayan ang tunay na petsa kang pagkamundag ni Enrile Hunyo 22, 1922 harayo sa nakabugtak na dato sa ospital na Pebrero 14, 1924. Yan ang bareta hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Mga ka-LCC, get ready for non-stop treats, mega discounts, and huge savings at LCC Supermarket. Spend your bonus wisely with the biggest payday treats of the season. November 14 to 16 only. Come join the celebration and make your payday unforgettable. But wait, there's more! You still have time to get lucky in our Suerte sa 80 raffle promo, extended until November 16. Spend 500 pesos in a single receipt at any LCC supermarket or for a chance to win over 800,000 pesos in prizes. One winner of 80,000 peso worth of LCC gift certificates. 80 winners of 8,000 pesos worth of LCC gift certificates. 80 winners of 1,000 pesos Rewards Plus card points. Double your chances of winning with your LCC Rewards Plus card. Don't miss out. Head to LCC Supermarket from November 14 to 16 for the payday treat and Suerte sa 80 raffle promo. Visit LCC Supermarket at your nearest location. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray,
Ay! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Christmas time nasa DCGB, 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 DCGB. Hoo-ha! Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Bueno mga tugang, nasa pantulong kabtang na kita kan sa tuyang programa ngunya na pagkaaga tingog kan banwaan po sa pangaran ni Sir P. Fernandez kitang magkairiba-iba muna ngunya na pagkaaga si Joshua Bino. Yan natabi pa rin Jerome si Kuya Al nagbalik si Kuya Al harap pa standby si Kuya Al kasi bago kaya pasensya na inabot kan ano ini kan oras ni pagbabareta di bale mga tugang may statement na ipinalawas so pamilya ni former senator si Juan Ponce Enrile, naging Senate President pangalan ni mga tugang na buhay pa si former Senator Juan Ponce Enrile. Kasubanggi pa kaya may nagluwas na mga impormasyon na
Oni ang mga tugang statement hali kay Katrina Ponce Enrile. Official statement, my father, Juan Ponce Enrile, remains in the ICU where he is currently being treated for pneumonia. Tabi mga tugang, pneumonia. He is under the dedicated care of his attending physicians and medical staff who are providing him with the best possible treatment and attention. We are deeply grateful for the concern, prayers, and support extended to our family during this time. Thank you very much. Kasud man talaga kay mga tugang, may mga nag-post na, may mga nagluwas na impormasyon sa social media na nagsabi na gada na dapo ini si former Senator Enrile. Diba? Kaya piglinaw kan pamilya, di buhay pa po mga tugang si former Senate President Juan Ponce Enrile. Nasa ICU pa tabi mga tugang, pigbubulong sa hilang na pneumonia. Kaya iyan ang paglilinaw kasubanggi pa kaya may nag-reluwas diba? Kaya official talaga minsan ang social media. Official ang bigla o kaya basta-bastang napapatubod kan social media. Kaya importanteng nagtaga fact check kita mga tugang Kung halimbawa makabasa kita ning sala na impormasyon tapos pig-share ta pig-reshare ta mga tugang sa Facebook, di nadamay na kita. Saro ka sa nagpalaganap ng fake news, nadamay ka na. So sa ngunyan tabi mga tugang, si former Senate President Juan Ponce Enrile, yung tabi mga tugang na nasa intensive care unit o kaya ICU pa para sa pneumonia. Buhay patabi mga tugang ang dating Senate President. Tagari si Senator Jinggoy ata nag-reveal kaso hapon na nasa ICU si dating Senate President Juan Ponce Enrile. Tapos pagkabanggi, yun ito, may nagrulawasan ng mga info sa social media na gadaan na nga yan. Pero ngunyan pala na pagkaaga, susug sa statement kan pamilya, nasa ICU pa databi mga tugang. Bueno, ako gusto kong pasalamatan mga tugang sa mga taga Pag-asa. Ano ini? Sir Josh, pakibasa po ang chat ko kasi po oras-oras naka-online po ako sa DCGB. Kilala ko nga po ang mga field reporter nyo. Lalo na po si Sir Jimmy Nasalita. Lalo na po pag nagabalita siya dyan, banda sa Ginubatan. Taga-barangay Maninila, Ginubatan, Albay po ako. Sabi ni Madam Ani Paliza. Good morning po, Madam Ani. Asin sa mga taga-barangay Maninila. Ako gusto kong walang oportunidad na initabi, Kuya Bunjing, Kuya Ramir, na mapasalamatan ta ang Pag-asa digdi sa Southern Luzon. Ta ako nahiling ko kung paano nagtrabaho ining mga taga Pag-asa, siring kan mga taga radyo, 24-hour special coverage, sindaman mga tugang 24 hours na nakatutok sa dalagan asin hero-hero ni Super Typhoon Uwan. Diba? Si Sir Melvin Almuhila nga nagkaparagaw na, nagkaparaas na kaka-forecast ta manline-line na nag-upload ng mga radyo. Diba? Kaya nahiling ta talaga ang dedikasyon man kan mga taga Pag-asa. Pag-arog kan mga tugang na panahonin bagyo. Diba? Talaga man na nagsasakripisyo. Nagapaaraga dahil maray nakaturog. Diba? Kaya pasalamatan ta ang Pag-asa. And nariparo tabagan mga tugang, accurate na maray. So, forecast, di ba? Ngunyan kaya, dakulan, sabi ni Sir Pio, dakulan talaga ngayon ang forecaster ngunyan sa social media. Mina, kuaki detalye, ki-informasyon sa ibang mga weather bureau, tapos copy-paste,
kuhaon sa picture, ipopost man sa sadiring account o kaya sa sadiring Facebook page. May content na sinda, di ba? Pero sa oras kan, sabi nga, di ba, kumbaga sa boxing, pound for pound, sa oras na naghahagupit na ang bagyo, talagang very much reliable ang Pag-asa, mga tugang. Ano? Sindana so kaiba ta. Puon sa pagpuon, sagkod sa makarayo sa tuyaan bagyo. Di ba? Tumbok ang forecast kung anong oras, sukusog, anong areas ang mga tatamaan, di ba? Ano ang dapat kibuhon, dapat ipreparar, tabi mga tugang anong oras maabot sa tuya, anong oras pinaka-intense mamamati ang rapado kan paros buda oran. Tumbok man magapo mga tugang sa naging forecast kan Pag-asa, kaining uminagi sa tuya si Super Typhoon Uwan. Mari parang yan kung nagdangog po kamo asi naghiling kan special broadcast kan DCGB kan pagbantay niya to kay Super Typhoon Uwan. Di ba? Tama itong sabi ni Sir Pio na Pag-asa talaga ang dapat pinaka niya tong tubudan. Pag-araw ka na may disaster, may bagyo, tabi mga tugang kasi na ang pinakang kumaga rekognisado ang gobyerno. Halimbawa man, magkuha kita kay mga impormasyon sa na online. Nya takon sala so impormasyon, nasala tabi Jerome. Or bako man actually sala. Kundi ang bagyo baga minsan pabago-bago. Di ba? Dahil naging masyadong accurate so nakuha informasyon. Di kita ang lugi. Sisi ang lalapagon mo, sisi ang babasulon mo, kansalang impormasyon. Na kinuha mo man sana so detalye, so mga naglakop online. Diba? Kaya kung digdi sa tuya, talagang ang Pag-asa, saludo man kita. Sa indang pagbantay, mga tugang nahiling tayan, kan uminaging si Super Typhoon Uwan, si Sir Melvin Almohela, Ariel Samudjo, Jaime Bordales, Dan Triumpante, buda si Miss Alexis Roy Bibar, kan Pag-asa Southern Luzon. Diba? Iyan sunari para niya to mga to. Kaya talagang salamat kita sa serbisyo kan mga taga Pag-asa. Buda sa accurate na pagtaon at impormasyon, may kinaaraman sa sa bagyo. Sabi ko nga ni Sir P, nawara nga sa iba ng mga social media forecaster. Sa kasagsagan ng mga tugang kang pagrepado kan bagyo, talagang ang kauron na dyan pirmi, ang Pag-asa. Every 3 hours, nagpo-forecast, mapalawas ng detalye. Diba? Kung minsan yan talagang tutumbukon kang bagyo ang lugar mo, oras-oras ang forecast. Diba? Kumbaga, so tunay ng laban, day ka na makuha basta-bastang detalye online, talagang Pag-asa na ang sasandalan mo, magdadahog ka na sa radyo, di ba? Magdadahog ka na sa mga taga-media. Buda itong mga, so iba, ang mga internet user bago yan mga tugang, grabe kung makatamuyaw sa mga journalist, di ba? Kami ngaya, mas gusto ngaya ang mga mas maray pa ngaya sa mga vlogger ngaya ta napipresenta ngaya kimaray ang istorya na entertain ngaya kami. Di ba? Pero dahil basta-basta na-realize na pag oras din kalamidad, dahil aram ko na sa mga pigtirawalaan tang mga vlogger. Bako gamos na vlogger, tiga tutukoy ko. Di ba? Tabi mga tugang ako kita mga vlogger friends. Di ba? Pero ang journalist, matindog yan mga tugang, maski sa atubangan kan peligro, para makapaghatod nin detalye sa publiko, nin bareta, nin current situation kung ano ang nangyayari sa lawas, takadaklan sa mga tao, nasa laog kan mga harong, nasa laog kan mga evacuation center. Di ba? Iyan ang pinagkaiba, mga tugang.
kansarong journalist na talagang ito mga so nag-trending nga ni turong na nga sinda. Isa nag-chat kay ni si Nicole, si Shara. So nag-trending nga ni mga tugang na cameraman kang TV5 na ang trabaho niya talaga cameraman, video editor, drone operator. Biglang pinatindog sa atubangan kang camera, nag-live report. Yan ang instinct kan sarong journalist tabi ko niya, Kuya Ramir. Yan ang pinagkaiba. Diba? Dako lang kung nababasa man sa social media na mahiling tangi talaga ang serbisyo kan sarong journalist, lalong lalo na pag-arab kay ning nagbabagyo. Diba? Sagkod sa mag-araga talaga ang Kuya Jing. Maski dumugong ka na mag-aga ka dyan sa lawas, basta kay puwan ang serbisyo mo, kay puwan mo magtrabaho, tayan sinumpaan mo, matrabaho ka matrabaho ka para makapag-inform sa publiko, para maging journalist, kay puwan well-trained, bako basta-bastang ma-vlog ka sana. Iya baga, tadakol ang protocol na pigusunod, lalo kay ito mga tugang. So, sa baka kay ito, so may inanod na aki, kambaha, mahiling tam pinagkaiba kang pag-present ki istorya kan sarong journalist, buda kan sarong sa social media lang nagpo-post ki mga content. Kita, may pigusunod kitang ethics, may pigusunod na standard, may protocol. Dahil mo basta-basta ang pwedeng ipahiling ang lawas, ang pandok ayan. Diba? Tamas ki, puro paano, may privacy yan. Buda, lalo pa aki. Pero sa mga bako gabos na mga content creators na subasta-basta sana, basta sanang mina-take ki video, basta sanang mina buranggit ki mga pangaran, diba? Dahil na naiisip, so pwedeng mamati kan pamilya kay itong biktima para makagibo sa ng content, makapost ng content. Diba? Kita, ang journalist, trained sa mga argan, may protocol na pigusunod, may ethics na pigusunod. Diba? Kumbaga, may presenta mo sa dalagan kan istorya na dahil ka ki masagasaan na damdamin. Lalo kan pamilya ng biktima. Diba? Pag may aksidente, diba? Basta sanang piporos na purotol ang bitis. You know? Dahil napiga, ano nga po kini? Takita, mga aram yan ka mga journalist, mga media man, aram kung ano ang dapat gibuhon, kung anong proseso, ang protocol. Diyan tamahiling an pinagkaiba minsan, lalo na sa pag-abot sa serbisyo. Bako man sa pag-angat o pag-buhat ng sariling bangko, mga tugang, kundi, minsan kaya natatamo yung ibang mga journalist, mas tiga so iba, mas maray pa nga si arog niya kay ni, dengay ang pigpapanigan, dengay ang argaan. Pero pag-abot sa oras na pinakakaipuan ng impormasyon, ang journalist mga tugang, maski sa tao kang peligro, matindog yan. No? Sharing sa mga taga-pag-asa. Balik sa pasalamatan tamang grace sa mga taga-pag-asa, mga tugang. Dako ang nagsabi, itong gobernador, nagsabi na, minsan nga, ang pag-asa nga, nagkukos nga minsan ki panic. Ganyan kaya. Pero, trabaho maninda yan mga tugang, diba? Lalo kan, namati ko talaga yan, kan kuso kan bagyo, talagang maasahan ang detalye na pigatao ninda. Eksaktong detalye kan pagtama, oras, direksyon kan bagyo. Bueno mga tugang, sabi ni Ani Palisa, salamat po sa lahat ng taga DCGB buong team. Salamat tabi man sa Indo, madam, And so, pinakamagayon kan Barangay Lidong, watching now, si May Balitian. Bueno tabi mga tugang, di mabreak lang ako ng pirang minuto.
mag-iribahan girari kita sa programang Aramon Nyato. Sa pangaran po ni Sir Pio Fernandez, ako po ang sendong nakaibahan sa programa. Ako po si Joshua Bino. Salamat and darangogan girari kita. Nagkaperang minuto lang pagkatapos kan pagiramdom. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na